Israile báiyain Turkir mazé yó attack goríbou buli hoór, Israile Turkir mazé yó hámla goríbou buli hoór, kiyólla onorá article or zoriya sai faron kiyólla gorédde yián. Onoráre mui sámne video mazé hoóm kiyólla goríbou de Israile Turkir mazé. Tóile báiyain video wa cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja Israilor lorai ibá 2 macottú aró beci ói giyói. Yián olla buli mui hoitó somot ki kissú article sámne aiccé Twitter otóba Google or mazé. Israile yián de keén hoilé Israile bóle ki Turkir mazé yó ki goríbou? Attack goríbou. Engori hoór. Kintu Turkir mazé attack goríbou de hétolla, Turkiye ki hoó? Turkiye warning diyé de, Turkiye Erdogane ki yián warning diyé ki warns of serious consequences if Israel target Hamas members, told its sole report. Engori ki hotá hoiya. Zemon naki onorá sai faron, mane ki, ódore Turkiye warning diyé de keén hoilé tuáñra zodi honó ekkán target goró de óile Hamas or zoriya zodi mane ki añárar decor mazé, erokkon mazé añára ki gorí loiyum, tuáñrare sai loiyum. Tó onorá hoibó de ehón, mane Israile abar Turkir mazé kiyólla lorai giya, Turkir mazé kiyólla attack gorér, Turkir mazé kiyólla hámla goitté sar, onoráttu sual foida óit fare. Tó yiánor babote kissú reason asé báiyain, ziín niki onorár video mazé nelai dim. Ziín niki sai faron onorá ki Turkir mazé hámla gorónor duiyán reason. Ek lombor reason keén hoilé Hamas, Hamas táke de hoçé Gazar mazé. Channel ókkol banaiyaré Gazar mazé táke. Kintu Hamasor leader honnúa, ager zomanar mazé zibá niki Hamasor chief híya accíl de, Sheikh Rashid, ehón óilde Yasser Yahya. Yasser Yahya yián óilde duiyán country mazé táke. Ekkán óilde Qatar, arekkán óilde ki Turki. Ei Qataror kissú decor mazé táke otóba Turkir mazé táke. Te onorár mui hoóm, ziyán niki becbák ehón hísab gorí de keén hoilé zibá niki Israilor Mossad asé, Mossad ibáye ki hoó hoilé, zibá niki Hamasor group asé, zibá niki Hamasor leader asé, Yasser Yahya ibá, ibá ehón becbák ki mazé táke, Turkir mazé táke. Kiyólla? Zodi Hamasor leader ibá zodi Gazar mazé tákito, etodine dóri ar ibáre ki mari fela óito. Kintu itarar hodún ki? Agolóti hodún itará Yuhudi, Kristan, itará hodún franki asé, ISIS. ISIS ziín niki itarar leader mui ibár dol ibár nam kiyólla dóijjom de. Zeddúr niki maijjé itará age dolor leader ore mare de. Hétolla buli itará ki hoór, zeéñtte só gunore mari no fari, añára organize zibá niki leader asé ibáre mari, Yasser Yahyare. Itará honó tuwai no faibo. Kiyólla? Ibá de Qatarot otóba Turkir mazé. Iyáde Turkir ódde gile itará ki? Yián warning de keén hoilé Turkir mazé Israile añára eçé hámla gorí faijjum kiyólla tuáñra Turkir mazé hítare, híbare eijjó kiyólla. Iya, Turkir hotá óilde keén hoilé, goillé goró, honó osubida nái, kintu mor public or uore, mor jontar uore, mor honókkan, mor dórtir uore honókkan kessú no aiyé fán. Zodi aiccé de óile motamot lasottú ham bettol óibo, zate niki mane ki mui yó toré abar sar no dim. Honó hoór Turki Erdogan, ziyán niki hoór híyan. Ki, Turki Erdogan zibá niki Turkir PM, Prime Minister híbaye aró hoódde Israilor PM ore hoódde. Kintu halake ein uddá hoiyé de keén hoilé Israilor PM ore, Israilor PM zibá niki Netanyahu asé, itará bóle criminal. De, mane, criminal, duniyar sobse zalem maincór bútore cámil gorí ar itará ziyolot golon san dila hoiyé. Kiyólla? Ite eddukkú maincóre maijjé, eddukkú maincóre zalem, giya zulum goijjé, eddukkú maincóre ekka gorí Gazar fak nosto gorí félaiye. Halake ite to musolmanor proti beci óite beci hasarot, onorá de mui agor video mazé hoiyóm, zodi no só de óile video hín motto ekkore serious asé, hoçé YouTube mazé Israel Palestine news, onorá zaiyóre sai faribán. Onorá hoóidde no faron, onorá hín sailé motto hondiya kúci lage de, mane onorá support or zoriya, to onorá hín saiban. To hon video mazé ki aibá, wafes ai. Te yián olla buli mane ki warning híndilla de deriya hone. Ekzon ga ekzon. Israile Yasser Yahyare de tuwaibolla hoór. Yasser Yahyare hoçé Turkir mazé Mossad zibá niki Israilor ki asé? Agency asé, military agency. Zemon niki onorá hoit faro India RAW, añárar decor Alikin otóba ARSU otóba ze honó ekkán dórit faron, ze honó ekkán onorá hoit faron. Híndilla de Bangladecor army, híndilla Israelottú uggúa ki asé, Mossad asé, híndilla Turkittú uggúa ki asé, MIT asé. Onorá buijjó na? Turkittú uggúa group ki asé, MIT asé, abar Israelottú uggúa Mossad asé. Ei Mossad híba bóle Yasser Yahyare ki goríbo de? Tuwaibo diya. Ei MIT ibá mui nam kiyólla dóri modde Turkir ibá, onorá buziban, Turkir MIT r nam beci role play, ibár role play ekkán beci hótara asé, ziyán niki onoráttu beci gom lagibo. Ei MIT ibá niki e Turkir proti beci hasarot halake Israelottú. Kiyólla Turki añáráre support goré de tolla Turkir mazé 80, mane e cótottú 80 bák, 80 ki musolman de tolla, ar becbák, becibák, beci bák, 80 ttu ar beci mane musolman de tolla, ar Turkir raza ibá beci diya fare musolman, ar beci Hamasor mane ki support wagaira ókkol ki beci goré honnúa Turkir raza mane ki Erdogan asé, íba. Tohón Turkir foti kiyólla azor den goille, hontú hattú Israelor PMZ mane ki Prime Minister Netanyahu asé, ítattu 2016 mazé de, 2015 mazé zibá niki Iron Dome asé, Iron Dome zin niki maitto, hone Israele Hamasor mazé giya, uçé Gazar mazé, híinore bóle mane ki laptop ottu ki gorí diya, hack gorí félaiye hone. Umar A bóli hoór uggwá fua asé, Umar A. Zibá niki nekab diya onora sait faro na, Umar A, íba óile bicí boro uggwá hacker. Onora hacker bonile héndilla boinnon, ar zonor hóti goríbolla no bái. Decóre basabolla bana foribó. Mor hotá óile hacker bonile. Te Umar A r íbar kissú, onorare kissú hotá hoó mane onorare. E Umar A fua íba óile añárar musolman, zibá niki Hamasore modot goille, íba endilla mane fonna wala fua, endilla dhemaki wala fua, zibá niki mane ki boci boci laptop ottu mane ki 2016 mazé, 15 mazé ítara Iron Dome zin niki asé, Iron Dome, Iron Dome ya hobo de, Iron Dome ki? Iron Dome zin onora sino na, onora etodin fili giya, etodin ki sor, inor video sor lairar Iron Dome ore siniba, ar no sino de Iron Dome óile Israelor ene uggwá átiyar zin niki, entu zodi Hamase zodi guli mare, zodi Hamase zodi hono uggwá rocket de dóri gile Iron Dome e zaiyóre íbare ki gorí félai, ósi félai. E héndilla Iron Dome ine híinore bóle ki? E Umar A zibá niki homor, e híbare, híbaye héndilla Iron Dome inore ki gorí félai, hack gorí félai, hack gorí ar inore saf gorí nosto gorí félai. E yíanolla bóli Umar A re yó ki gorí no fare, dóri no fare hone, Israelor híine. Kintu Israelor security chief niki zin niki asé, security chief. E hítara hoódde keén hoilé, eddin ne eddin Israelor, Hamasor leader ítare dóijjum hare, Yasser Hayare, ar uggwá Umar A re yó dóijjum. Umar A zoriya Turkir loiyaré hañsor udda hattú Israelor. Kiyólla? Umar A re basa felaito hone? MIT e. MIT zibá niki har group homor mui Turkir group híbaye e Umar A re bangori dóribolla saile mottor híbaye ki bangori át buwai dito mane ki basa felaito. Híyanolla bóli mane ki yakkuare Mossad e, zibá niki Mossad uggwá Israelor agency asé, military songothon zibá niki hoó añára. E híbaye song haiyé de otóba security chief zin niki asé ítara kuare zon ade ki Yasser Hayar de Umar A re hámaka Turkittú mane ki lobo bóli hére ki óijje song haiyé. Hálaki yíanor babote keén óibo, keén óibo yían hono mui no zano bái. Kintu ítarar hotár zoriya Turkir raza zibá niki Erdogan asé bái, íba hono hom no, sák gorí no cúribo. Óde hoóde ki goille gor, kintu mor public, mor uore hono ekkán zodi problem aidde de gile, mora mottor last ottu hótara no hois, hóraf no hois. Hone hoódde, Erdogan e hoódde, hare Israelor PM ore. Zin goribo gor, zeçé tuabi tuo. Aijja hondilla híyan hoi no fari, kintu beci interesting óibo tuagan, kintu añárattú dua goron sa báiyain, Umar A zibá niki fua asé íballa, kiyólla báiyain, endilla ettére ekká boyos 24 bosóror mazé zodi Iron Dome ore boci boci laptop ottu zodi hack gorí félai engoli, añára tuáñra ki gorí de báiyain? Ó Allah, añárattú de aijja kiccú uggwá laptop ottu sibi, aijja uggwá software ottu banai no zani. Añára ki gorí de boci boci are? Kintu beci coromor hotá, hári félai ro. Te yián ekkán beci boro hotá, ziín niki Israel ehón Turkir mazé yó hamla goribo de yián. Turkir mazé goródde ki Allah Israelor Yasser Hayalla otóba Umar ella. Onora hotá buzí faijjó né hozani. Toi aijja foijjonto zong jari asé, aijja 2 mac ottu beci ói giyói, laraibo, onora sai faron, hondilla halot onora hoi faron, zemon naki hondilla óibo, proper mani Israele Turkir mazé lorai goille hondilla óibo yián hoi no fari, kintu añára dua gorí mani ki Turkilla zañtte niki añára support gorí de yiánolla bóli. Toi edduror video wa, ar zodi gom lage de dekile báiyain YouTube mazé zaiyóre ekka subscribe goriban, kiyólla onora hoi de no faron mui hondilla kúci lage de endilla, mani onora support or zoriya, te yiánolla bóli YouTube mazé mani ki ekka gori support goriba bóli aca gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.